Cho, good morning, church. Achiva puiting eina rākahaira mi shākha expect masāsāmana, kha ishi church kapai mi rāhaira. Cho, leiyamilo. Leiyamisa. Hai, siyang machum nakshi ta hāngluishitsina. Good morning. Cho, arui ngathor Proho Jishu Khristali khorumra kala seihā sākhuira da rāzanghai nathum saikorali Varewui makhavāt sokhami chi tāsungmiranu chi hāngluishitngaiya. Arui ngathor kala arui atam hitharan okathui ngayaoda Vareshi churches saikorana Good Friday hi mayonlaga pamda khaleina. Chieina arui ngathor nathum seihā sākhuira, kala Vareli khorumra, kala na khalattawui vang ningkashi chi mida, na khalatta seihā sākhuira, nawui shimkhurwui vang, nawui personal wui vang seihā sākhuira da rāzanghai nathum saikorali Varena rimeikapta somiranu. Chieina ithum message chi mazangranglaga nathumli hāngluishitngaiya. Arui ngathor hiva not like a normal day, zang ithumwui vang weekdays, hiwui week hiva, hiwui hapta hiva matailāk kahai hapta akha ngasāda lei, Passion Week da, followed by coming Sunday hiwui atam hila matailāk kahaiya arui Sunday ngasāda lei. Chieina arui atam hitharan Good Friday hi nathumli machukngasakngaiya. Na khiwui attitude eina rākali khala? With what attitude you have come today, this morning, to worship to the house of God? Na Vareli seihā sāra da rākada leila? Or na, nawui ngasotnaobingna hoida, achiva Good Friday da ne, church mavākārarla thāda aming eina vākhaosa kaji mila zangda leila? Or na achiva iwui vangva matailāk kahaiya zimiksho ngasāda lei. Jishu Khristana iwui moreiwui vang, Jishu Khristana iwui morei kala iwui makakasung kala nawui chakashiwui vang, ana iwui vang krush tungli thimihaida lei. Chiwui atam chi phaningkhuilaga ningkashi atam milākra, kala na khalatta seihā sākhuira da rākali khala kaji hi nathumli reflect sāngasakngaiya. Chieina arui ngathor atam hi nathumli phaningungngasakngaiya. Arui machukmamānda message li mazangranglaga, we are drawn to the Garden of Gethsemane, a place of deep sorrow and profound surrender. Arui ishi Bible pāmiyana mathālāk eina pāmihaira ya. Ithum Bible open sālaga haisa, chieina Bible chi yangtāmamān, ithum verse text chi maikhaida yangtāngarumkhavai sāsa. Chieina hiwuili Jishu Khristana Gethsemane Garden li vālaga, he experienced a moment of spiritual anguish and resolute obedience chida leida. It is here that we see the perfect example of surrender to God's will. Jishu Khristana Gethsemane li vālaga, shikfulaga, khanangda khalei chi ithumna machuklaga, phaningunglaga, ithumli arui atam hitharan remind sāya. Ana kayākha khanangra chi theisai chilala, ana Avāvawui will kala Avāvawui kaphaning chili hamsanglaga, Gethsemane chili ithumwui vang, ithum moreiwui vang hamsanglaga seihā sākhami atam kajiwui matangli ithum kasākha machukngarumra arui ngathor hi. Khararchan kasākha nganāngarumsa ithum. Ram khu kateoakhali, yarsho thangmeilāk kahai, nganuilāk kahai, theithangmeilāk kahai, awor leilāk kahai mi akha okthuisai da hānga. Awui mingna John, ya, awui mingna John. Ram chili phao kachangkhat phao china. Kala ashiwui shimkhur hi Vareli katheiya, okay, ishi PPT mazatthuira ya, khimthang. Vareli katheiya ishi shimkhurna da hānga. Vareli ngacheelāk kahai ishi shimkhur. Kala asāva eina asāvā hi ram ngaleili important sālāk kahaiya role model akhana da hānga. Chieina, thang akha zimiksho hi ashi shimkhurli kakhanang kakazā chi rāshokhaowa. John hi ningla maringphālākthuiya, asāvāli chakshilāk eina kazāhaowa. Chieina shimkhurla khananghaowa, ning chothaowa. Okay, ningla chothaowa. Chieina a hi phaninglaga ashi shimkhurbingli hānga. Oh, ishi ishāvā hi chothaira, chieina hospital li ashida thanvāhaosa da hānga chi. Chieina okay, da hospital li thanvālaga check up vākasā atam tharan, arui asāvā hi fourth stage cancer kazālaga arui diagnose sāhaowa da hānga. Chieina John hi ningla maringphālākthuiya, ningla chothaowa, ning sifuhaowa, ning maringkaphā chi hāngkhavai maleithuiya. Ina, ishi shimkhurna, Vareli chiyākha ngavapta okthuilaga, Vareli seihā sātheilāk eina okthuirālaga, khiwuivang hithāda rāshokhao khala yang da ning sāchilāk eina a hi maringphālākthuiya da hānga. Chieina cancer chi aruiva cure la masāpailui china last stage sāthuihaokida last option hi arui awui atam, khanaowa atam rākahaina. Chieina John hi ashāva shimkhurbing thanphunglaga ramli, ashi shimli unglaga ana roomlok sangchang sālaga seihā sāi jidei. Khukti zanglaga chara tālaga ana thuklāk eina seihā sāi ji. Khiwuivang hi iwui shimkhurli rākashok khala yang, khiwuivang iwui mirin hi rākashok khala yang da ana chara tālaga seihā sāi da khararchan hili thāda samphanga. Chieina ana apam chili seihā sāmamanda ana akha tamkhui da hāngdei. Seihā sāmamanda amang seihā kasā atamli ana akha tamkhui. He realized something very important, yang, very important. It wasn't the miracle he needed, but the strength to endure whatever God's will would be. Awui mirinli ana kayākha chotda samphangsai jisai chilala ana seihā sālaga, khukti zanglaga, chara tālaga, Vareli polaga, yang pangshap kapo atam tharan awui ningli khalum chingri kahai chi mi da hāngdei. Chieina hiwuili ithumna phap tāda khaleiva khikhala jiakha through prayers, awui seihā kasā chi eina, kala awui seihā kasāwui pangshap chi eina, khi theikhuikhala jiakhava, he found peace. Chingri kahai chi samphanga, and he returned to his father. Seihā sākupailaga khamong chiwui eina, awui room chiwui eina shoklaga ashāvāli samphanga ning ringphālāk eina, knowing that whatever happened, God will give him strength, trusting in a higher purpose. Khi rāshoknikhala chi matheimana, mikumo sāthuihaokida, iwui mirinli khi rāshok, khiwuivang rāshokhaokhala, kala ishi shimkhurli khiwuivang hithāda rāshokhaokhala, kala ishāvāli khiwuivang hithāda chotchāng sāhaokhala, chi chi a matheithuwa. Ithumwui mirinli aruila chi, mi kaikhabingna chi experience sāda leira. Kakhanang kakazāli maningsālapai. Nawui mirinli khi experience sālikhala, nawui mirinli arui khanangda leida khalei chi, arui challenges ngatei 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 ngarokda leisherda lei. Chieina hiwuili ana khi phap tākhala jiakhava, ithum phap makatā chi, ithumwui matheishing kakhui chi leipapamma mikumo sāthuihaokida. Kha ana seihā sālaga, Vareli ngakaolaga seihā kasā atam tharan Varena ali chingri kahai chi khami chithāda, ana Varena iwui vang ngarānkhamina, kala nana matheishing kakhui, ina matheishing kakhui, matheishing kharar chi, Varena ali phāmeikhar, mathāmeikhar chi apong atam chi ngarānmiya lei chi chi phap tāshingkhui, da khararchan chi thāda sākhui. Chieina, ithumna khararchan hiwui eina khi tamkhuikhala? Kala, what can we learn from this story? Ithumli khararchan hina encourage sāi. Just as Jesus prayed in the Gethsemane, ithumwui moreiwui vang Jishu Khristana Gethsemane li seihā sāmikahai chithāda, ithumwui mirinlila, in times of fear and suffering, yeah, we must turn to God for strength. Ithum kayākha chotchāngda okthuisai chilala, ithumwui mirinli kayākha sifuda okthuisai chilala, ithumli arui khararchan hina challenge sāda lei. Vareli hamsangda, Vareli seihā sāda, Varena ili khi sāngasakngaikhala yang da, Vareli ngakaoda okathui atam chitharan, nawui mirin kala nawui okthuivāki kaji chi ngacheimiya, chingri kahai chi miya jida leida hili. Chieina arui ngathor nathumli sermon hi matāchaoranglaga, nathumli questions bing hi machukngasakngaiya, mathālāk eina machuksa, ithum reflect la sāsa. Questions bing hi, first questions. Okay. What and what is your Gethsemane? Nawui mirinli Gethsemane chi khilākkhala, khikhala chi chi machukngasakngaiya. Are you listening to God's voice or consumed by the worldly things around you? Mikumo sāthuihaokida ithumwui needs lei. Pheisā maleiakhava maokthuipaimana. Shim maleiakhava maokthuipaimana. Chieina, arui machukngasakngaiya. Na okathuiwui lumshilao chili, or nawui ringkaphā chili kharom zathaokida, Vareli atam mamithurala, Vare hi khipākhala chi malaihaola? Vare hi, Varena nawui mirinli khi sāmihailikhala yang kaji chi na mamachukkhuithula? Machukkhuida leila, phaningkhuida leila, kala seihā sāda leila, ningkashi mida leila chi chi, arui ngathor nathumli machukngasakngaiya. Chieina arui ngathor nathumna rāzangkahai nathum saikora hi, ai time pass sāsa da rākazang mi maningmada leira. Kha, Vare Jishu Khristana 2000 years back li, okathui hili rālaga, nawui moreiwui vang, iwui moreiwui vang, thihaokida pamda khalei chili mirin kathar mira da rāthimikha rāshifumikahai chi phaningunglaga, ningkashi mira, kala ali khorumra da rāzangser kahaina, kala rāzangserda leira da kachihān shitkasang chi leiya. Chieina arui ngathor nathumli mathālāk eina nathumwui wuklung examine sāngasakngaiya. Athang ina hāngkahai chithāda, ithum Vareshibingwui vangva, week hi kala aja zimiksho hiva mathālāk kahai zimiksho akha ngasāda lei. I want you to keep these questions in mind as we go through today's passage. Hiwuili, how strong is your faith? Nawui shitkasang chi kayākha thukda pamlikhala, kayākha thuklikhala? or in times of pain, in times of confusion, and when you are going through fear and anxiety and failures in your life, what is your first solution? Na kakhanang kakazā atam chitharan, na manglaga kazat atam chitharan, na nit sākahai atam chitharan, na khipāli first ngakao khala? Na kakazā atam chitharan chilo, na doctor li first vāda leila, na sāvali pheisā first yangda leila, or nawui mirinli na first khipāli ngakaoli khala kaji chila machukngasakngaiya. Chieina arui ngathor ina topic hiwui message hi mira. Hello, okay. Gethsemane, Jesus' profound moment of surrender and spiritual anguish. Hiwui matangli ithum kasākha machukngarumsa. Ithumna kasākha background yangngarumsa. Gethsemane kaji hi ithum kasāngkha mi kachungkhana familiar la sāpapama. Gethsemane kaji hi khilāk khala yang da machuka. Da Gethsemane kaji hi ithumwui vang familiar sālāk kahai wording akhana, kha ithumna simple sālāk eina khayang atam chitharan Gethsemane hi arui hi ithumna hiwuili map hi teokha teohaira kha matheirarmana ya. Hiwuili foot of olive oil, olive oil wui aphei chingchangli lei ji. Chieina hi apam all hi Jerusalem, Jerusalem kaho apam chili leida khaleina. Chieina Gethsemane hi ithumna machukyanglaga phākhayang atam tharan, khilāk khala yang da machukyanglaga study sākhayang atam tharan, Aramaic wui eina kashokna Gethsemane kaji hi. Chieina meaning hina khikhala jiakhava oil press da. Chiwui atam chili olive oil hi phaolāk eina leisai chi athumwui main business income jihaora chiwui atamli. Chiwui chili manufacture sālaga, chiwui chili harvest sālaga pamsai ji. Chieina aming chi Gethsemane da kashokna da hānga. Chieina arui rāshungda Gethsemane hi important sālāk kahai, one of the spiritual place where people go there to worship. Apam aruila mathālāk eina maintain sāfuda lei da hānga ithumna study sākhayang atam chitharan. Chieina, ithum Vareshibingwui vang important sālāk kahai apam akha ngasāda lei, where Jesus prayed and experienced great anguish and agony before he was arrested to be killed for our sin. Nawui morei, iwui moreiwui vang mathimiranglakha, cross tung chili mavāranglakha ana chili sifuda seihā sāsangmi kahai apamna. Chieina ithum yangtā mamān zatsa, ithum athang ishi Bible pāmina pāmi kahai chithāda, Bible text hi pāmamānda ithum message hi mazangrangakha nathumli question hi machukngasakngai. What does the word surrender refers to? Nawui mirinli hamkasang kaji hi khilāk khala yang, Jishu Khristawui Gethsemane ana experience sākahaiwui athishurda. And how does Jesus demonstrate his spiritual anguish in Gethsemane? And what lesson can be drawn from the experience that Jesus had in the Garden of Gethsemane? Hi ithum message hi yangtā mamānda ithum hi machukngarum khavai sāsa. Chieina rimeikapta first point hi ithum machukngarumsa. First, the agony of Jesus in the garden. Vareshi akha sāda, it is very important to be faithful to God's commandment. Ithum mamalaiki chiva khikhala jiakhava ithumna Vareshi akha sāda, akha eina akha leishi khangarok, kala akha eina akha phaningmingarok, chi chi important sālāka. Jishu Khristana kala Varena ithumli leishi kahai chithāda. Chieina arui atam chitharan ithum Garden of Gethsemane hili ithumna machukngarumlaga akha phaptākhuiya hili. Jesus knew the weight of what lays before him jida. Ana phaptāping hairasaiya. Awui mirinli khi rāshoknikhala, kala ana struggle khi face sārakhala kaji chi a phaptāping hairasai jida. He knew the physical torment of the cross that he is going to face. But even more, he poured out the spiritual anguish of bearing the sin of the world. Kayākha chotchāngnikhala chi theisai chisai chilala, ana mikumo ithumbingwui vang awui kakhanang kakachot chi phunglaga sifumi jida leida. In the Gospel of Matthew, arui ishi Bible pāmina mathālāk eina pāmihaira, i repeat masāluimara. Ithumna Bible hi pākhayang atam chitharan, in this moment we witness that Jesus himself, or Jesus in the rawness of his humanity. Jishu Khrista hi 100% mikumona kaji chi ithumna theida leida hili. Ithumna kathāda theihaokhala jiakhava arui text chili pāshok kahai chithāda, verse 37, 38, 39 chi pākatā atam tharan ithumna theiya hili. He felt sorrowful. He felt pain. He felt overwhelmed and sense of threat. A ningchingri kahai chi maleithuwa jida. A sifu haowa, kala a ngachee haowa jida. ana cross chi face sāki kaji, awui, ana awui mirinli, ana cross phungki kaji chi machukvālaga a chothaowa, khananghaowa jida leida. Chieina verse 20, verse 39 chili ithumna pākhayang atam chitharan, ithumna hiwuili theida lei, "And going a little further, he fell down on his face and he prayed, 'My Father, if it be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will,'" da hāngda leida hiwuili. Hiwuili, the cup he refers to symbolize the suffering. Awui sikafu, awui kakhanang he was about to endure on the cross. Cross tungli phungkida khalei chi, ana chili refer kasāna. A sacrifice he knew would be far greater than any earthly agony. Okathuiwui sikafu, okathuiwui kakhanang chili langmeikharda shifulaga, chotlaga phungra kaji chi ana theivālaga, chi machukvālaga, theikhuilaga ana hi seihā kasāda Avāvali. But even in this moment of weakness and anguish, hikathā kachot atam chitharanlila, he submit to God's perfect will. Jishu Avāvawui kaphaning kala Avāvana awui vang khi ngaranmihaida lei khala yang kaji chi recognize sālaga a hamsanga jida leida. Verse 39 ithumna pākhayang atam chitharan, "Yet not as I will, but your will." Iwui kaphaning eina mavailakha, nawui kaphaning china vairanu jida leida. This demonstrate that, this helps us understand that this is the ultimate surrender. Ithum hamkasang, ithumwui mirinli hamkasang kaji chi ithum hili phaptāngasaka. Chieina hiwuili ithumna khi tamkhui khala jiakhava, Jesus' anguish in Gethsemane is not just a moment of despair, but a moment of profound obedience to the Father's will. Avāvali hamsanglaga, shitsanglaga, kahāng khanganā. It also, ithumwui vang reminder akhala sāda ithumli phaningung ngasaka that our faith is not about avoiding suffering. It's about surrendering to God's plan, even when we do not understand what lies ahead of us. Ithumwui mirinli khi rāshokni khala da matheisai chilala, ithumwui mirinli khi samphangni khala da matheisai chilala, ithumwui mirinli tamangtingda okthuisai chisai chilala, Jishu Khrista leidala, Jishu Khrista leidalei, Varena ili hommira, Varivara chi iwui mirinli zangmihaokida Varena ili thanmi yangmira kajiwui confidence chi khalei chili refer kasāna yang, in trusting that God knows what's the best for us, no matter what happened in our life. Chieina ithum hili mamalaiki kajipava, Jishu Khristana hamkasang chithāda, shifulaga chotchāngda, kayākha chotchāngni khala chi theishingai chisai, theikhui, theiya, mikumo sāthuihaokida shifuda lei, khanangda lei. He has an option to just ignore completely. Thāsai chilala, ana chi, cross tung chi, ana cross chi maphungmirarsai chisi chiva, na i arui katangkhava eternal life chi masamphangsāmara. Na i arui thāda mirin maokthuisāmara. Ithumwui mirin hi aruila tangkhamangli manglaga zatsāki kajina. Chieina ithum yangtā mamanlaga, ithumwui second point, ana shifulaga khananglaga, seihā sālaga hamsanga. Chieina, chimang maningla, what is the next step? Seihā sālaga ana kapo chithāda, iwui cup, iwui kakhanang, i hi face masāngai phalungna, khuithuimihaolu da seihā sāda. And what is the next step that he did? Ithumna following verse athang pātāhaira, the next point, Jesus' moment of surrender. Ana hamsanga jida leida. Verse athang mathālāk eina pāmihaira hiwuili, "Yet not as I will, but your will." Iwui kaphaning eina mavailu, kha nawui kaphaning eina vailu jida leida. How many of us are willing to surrender our life to God? Na kakhanang samkaphang atam chitharan, na kachot samkaphang atam chitharan, nawui mirin manglaga khi sāni khala yang da kazat atam chitharan, na nganingkālaga okathuiwui saikakhu china mayuingasakla, okathuiwui ningkateo kala okathuiwui phasā china mayuingasakla, na Vareli hamsanglaga, O Vare, iwui khanangda khalei, iwui shifuda khalei, ina mangzatda khalei hi nawui pāngli horsangda lei kho, nawui kaphaningna vairanu da mi kayākhana hāngsapda lei khala arui ngathor remind sāngasakngai. His prayer here, awui seihā kasā hina ithumli kahaka tamkhui, hili important point ithumna tamkhui kapai akha lei, submission to God's will, even in the midst of excruciating of circumstances. Khi rāshokni khala da makatheisai chilala. Here, ithumna phaptāki kajiva khikhala jiakhava, Jishu Khrista knew the price of redemption. Ithumwui moreiwui vang ithumli huikhami, huimikida, ngatangkhuikida, khi price pay sāra khala kaji chi a theipinghairasai. But he chose to embrace God's plan, aligning his will with his Father. Awui sikafu, awui kakhanang, awui ningchotda khalei chi katonga haihailaga, Varena ili khi sāngasakngai khala yang, kala ina khi sāran khala yang, kaji chi a seihā sākhuilaga phaningkhuilaga phaptālaga Vare, Avā Varewui kaphaning chili hamsanga. Da ithumna verse, Luke chapter 22 wui 42 to 44 pākhayang atam chitharan mathālāk eina maishai eina hili explain sāmihaida lei. This part of prayer is not a mere of resignation. Hiva just not a mere resignation, but one of the active, trusting surrender. Achot haokida, akhanang haokida, ash, i sāphalungra, kala ina sāngayi phalungra, chimang maningla kha complete surrender, complete obedience to the Father. Hili ithumna verse hi pākhayang atam chitharan, verse 44 chili pākhayang atam chitharan ithumna phaptāi, slide chili sangmihaida lei, ina mapāshokluike. Jesus didn't want to face, he don't want to face the suffering of the cross. Cross awui sifu kaji, ana khanang kaji chi yangvālaga, theivālaga, a face masārarthumate. Nali mikumo akha sāda example akha sāsa, basic sāmeithuida. Oh, na akhama, John or Peter or Saiza, na akhama zingkum hiwui hapta hili na thihaora kho. Hithāda nali sāthathaora kho. Chihaosi chieina kathāra khala. Nawui wuklung chi kayākha, nawui mirin akhama ngazanghaora kho chi chieina kayākha, nawui wuklung kayākha ningchot sāni khala. Nawui wuklung kayākha rit sāni khala. Jishu Khrista ithumwui chi, that's a mere example. Achiva khikha maningmana, kha ana sifuda khalei, khanangda khalei, chotda khalei chi kapai maning jina. Chot kachangkhat chot haowa jida leida. But here, awui kachot kakhanang chi step aside sāhailaga, he yielded his will to God, demonstrating the perfect obedience to the will of God jida leida. In his darkest moment, he chose submission over escape. Ithumna verse 44 hili pākhayang atam chitharan thei, verse 44 hili, "And being in agony, he prayed more earnestly, and his sweat became like great drops of blood falling down to the ground." Machukingla awui sifuda khalei, awui khanangda khalei chi maphungrarthui jida. Arui scientific term eina yangkhava aruiruiva chiyākha matheithura. Kha arui ithumna yangphākhayang, research sākhayang atam chitharan, mikumo hi ningchotnao kida maphungrarmada phasāna chotnā kahai atam chitharan, ithum silent ri ashee eina tāi jida. Army training, kala commando, arui intensive sālāk eina army training kazatbingnala, arui testimony chi testify sāi ji. Bible li record sāda khalei hi, kachangkhat Jishu Khrista awui sikafu, awui kakhanang chi, chara tālaga, awui chara, sorry, not chara, awui silent ri chi, ashee thāda longtāi jida. Na machukyanglu. Nawui makakashungwui vang eina, nawui moreiwui vang eina, nawui chakashiwui vang eina, Jishu Khristana hithāda sifulaga, khananglaga, cross phungmida leida. Arui ngathor nathumli examine sāngasaka. Awui ngasheida, ana sifuda, cross phungmida khalei chi aremma ngasāhairala nawui mirinli, or nana phaningungda nawui mirinli, Vareli ningshi theilāk eina, Vareli yangkāda okathuiya, Vareshi sāda okthuili khala kaji chi arui ngathor nathumli phaningung ngasakngaiya. Chieina hiwuili, ana kayākha sifusai jisai jilala, ana kayākha chotda okthuisai jilala, he continues to seek the Father's will. Chieina nathumli arui ngathor machuk ngasakngaiya. What is your struggle in life? And your reason of anxiety and depression you are going through in your life right now? Nana chotda khalei, nana khanangda khalei hi khiwui vang khala, kala kayākha chotda khanangli khala kaji chi arui machuk ngasakngaiya. Jishu Khristawui mirinli ithumli khayang chitharan, his main purpose and reason of struggle is so that we receive eternal life and provide redemption to all mankind jida leida. Ithumwui mirinli mangzatda khaleina, ithumwui mirinli sifulaga tangkhamangli mangzatda khaleina, na mi khami khayang atam tharan, na mi khami kahai atam tharan na khi theida? All you see is darkness. Tangkhamang mang theida leida. Ithumwui mirin hi hithāda mangzatda khaleida. Jishu Khrista marāranglaga, Jishu Khristana masifu, okathui hili marāranglaga nawui mirin chi hithāda mangzatsai jida leida. Tangkhamangli manglaga kali angatakni khala yang, kali atatungni khala yang da. There is no hope. There is no life. Kha Jishu Khristana okathui hili rālaga, awui main purpose hiva, ana rāsifuda khalei, rākhanangda khalei hi, awui sifuda khalei hi aremma maningmana jida leida. His main purpose is so that we receive eternal life and provide redemption to all mankind. Vareshi mavareshi matheimana. Jishu Khristali shitsangda, kazangbing, kala Vare hi awui kasā Akhava Varivarana da recognize sākahai mi saikorali mirin kathar kala katang makhavaiya mirin chi mikhavaina da ithumna study sākhayang atam chitharan thei. Chieina yangtā mamān zatsa ithumwui final point, yang final point yangkatā atam chitharan, ana sifulaga khananglaga seihā kasā atam chitharan, awui sākhangathabing khi sāpam sākhala. Chi yangsa, next point hili khayang atam chitharan ithumna thei. Awui sikafu, awui kakhanang chi khipākhana phap matāmirarthui jida. Ana khani kathum chi hanungda, "Hey, Peter, James, John, watch and pray with me." Awui kakhanang kala awui sikafu chi maphungrarthuda. Ithumwui mirinli relate basic example akhana ina akha mika. Nathum khanangnā kahai chitharan, na chotnā kahai chitharan, nathum khipāli ngakaokhala yang? Maybe your wife, maybe your parents, maybe your brother, maybe your sister. A hi chotnāhaokida shaikhavai maleithui jida. Yang? Chotnāhaokida. Chieina ana Peter, James and John li hokhuilaga seihā sāngarumkhavai vangda hokkakhui atam chitharan, the only response he get is that, piphup eina pamsai jida. Ana chili silent ra ashee tāda, sifulaga, ringshilāk eina chotlaga, awui, ana krush phungki kaji chi theivālaga, sifulaga chotlaga maphungrarthukida, seihā sāngarumlu da kahāng chitharan, disciples bing hi, awui kathuk, kala awui sikafu chi phap matāmirarthui jida. Chieina ithumli verse 26, 41 to 40 to 41 hili ishi Bible pāmina mathālāk eina pāmihaira. Hiwuili ithumna khi phaptākhuikhala jiakhava, this highlights the tension we often experience between the spirit's willingness to follow God and the flesh tendency to fall short. Jesus' experience in Gethsemane calls us to pray for strength in time of trials and to surrender our weakness to God's grace. Nawui mirinli, or nawui manglārinli kathāda zatlikhala? Are you like disciples where your spiritual life is completely dead? Nawui manglārin piphup thilaga pamda leila? Or are you listening to God's voice in your life? Nawui mirinli sikafu, nawui kachot kharā atam tharan, ringkaphā atam tharanlila, Jishu Khristali shaititlaga, ali tukshingtitlaga okthuilikhala kaji chi arui ngathor nathumli challenge sāngaiya. Chieina athang ina khararchan hāngkahai chithāda, how many of us are ready to allow God to work in our life? Arui ngathor, we can learn a huge lesson and challenge ourselves through the life of Jesus. Jishu Khristana Gethsemane chili sifulaga, khananglaga, nawui moreiwui vang, kala iwui moreiwui vang sifumikahai chiwui eina ithum tamkhui kapai kachungkha leiya. Hiwuili, knowing that whatever happened, God will give us strength, trusting in a higher purpose. Ithumwui mirinli khi rāshoknikhala da ithum matheimana. Ithumwui mirinli khi samphangnikhala, karangkha ringvānikhala, karangkha sāngda okthuinikhala, ithum khipākhanala matheimana. Kha ithumna khi phaptārakhala jiakhava, whatever happens in our life, khi rāshoknikhala da matheirarsai chilala, Jishu Khrista chili yangkāda, kasā Akhava chili shitsangda okathui atam chitharan, Varivara kala Jishuna ithumli ningchingri kahai chi mi chila. Have faith that God will give us strength and hope and guide us through the problems and the challenges that we face in our life. Chieina arui ngathor, my dear brothers and sisters in Christ, ithum Gethsemane incident wui eina tamkhui phalungki kajiva khikhala jiakhava, surrenders in our life. Ithumwui mirinli hamkasang kaji hiva leiphalungra. Ithumwui mirinli hamkasang kaji hi maleiakhava, in order to fully experience God in our life, ithum hamkasang chi leiphalungra. Example akha sāda, ithum example akha khuisa, in order to experience change in our life, we have to allow change to take place. Maningakhava, nawui mirinli, iwui mirinli, khangachei kaho chiva maleilākmara, khangachei kaho chi maleimara. Chieina arui ngathor, rāzang kahai miphu saikorali ina hāngkhangaiva khikhala jiakhava, Jesus surrenders in Gethsemane challenges us in our walk with God. And not only that, the call to surrender is not just for a moment of crisis, but in our everyday life. Ithumwui mirinli, chotda khalei, khanangda khalei hi, Vare changda, Vareli shitsangda okathui atam chitharan, ana thanmi, ana yangmi, ana yangpangshap chimi, chida khaleina hiwuili. Chieina hiwuili, ithum points akha khani kathum yangrumsa. Firstly, hiwui testimony kala hiwui Bible text kala aja message eina ithumna khi tamkhuipai khala Jishu Khristana sikafu, kala Jishu Khristana chotchāngmi kahai, Gethsemane chili ithumwui moreiwui vang da seihā sāmilaga shifu kahaiwui eina ithum khi tamkhui khala jiakha, firstly, surrender is a choice. Ithumwui mirinli hamkasang kaji hiva choice na. Like Jesus, Jishu Khristana hamkasang chithāda, ithumwui mirinli, we are faced with a moment where we must choose to surrender our will to God. It may be in the times of suffering, uncertainty, or even in the midst of joy. True surrender comes when we trust in God's will above our own will. Chieina kakhaneli, God's will is good. Ithum arui maphap, phap matārar sālapai. Even our paths may seem difficult or unclear, but ithumli arui Jishu Khristawui, awui ana sifu kahai, awui khararchan eina ithum tamkhui kapaina khikhala jiakhava, ithumwui mirinli kayākha chotchāngda okthuisai jilala, we can trust God's will is always good, even when it leads to a moment of hardship. Jesus, in his anguish, trusted in Father's will and his plan, knowing that it would bring about redemption for humanity. Jishu Khristana ana sifuda khanangda seihā masāsangmihai sāsi chiva, ithumwui mirin arui hithāda seihā sākhangarum, ning chingri kahai, kala nawui mirin aruila tangkhamangli mangzatda kali vāni khala yangda phāzat leira. Chieina nextly, thirdly, we are not alone in our struggle. Just as Jesus experienced deep sorrow and anguish, we too can bring our burden to God. Gethsemane assures us that God understands our struggle and is with us in our pain and in our struggle. Chieina mataimeithui chi ithumna Vareshi, ithumwui Vareshi mirinli phaptākhuiki kajiva last point, prayer strengthen us. Seihā kasā chi makhalei atam chitharan na khikhala masārarmara. Ina mibingli hānghāng chi, nathumwui vangva seihā kasā kaji khikhala chi matheimana, kha iwui vangva personally, prayer is a key to unlock all the solution, all the problems. Na mangzatda khalei, ithum Vareshi akha sāda na machuk yanglu. Arui nali, ithum arui mangzat mi khamilaga nathumli, arui khamong hiwui eina chāshoklu jishi chi nathum mi kayākha chāshokrar sāni khala matheimana. Chieina arui iwui message chi makup chaoranglaga ithum arui exercise akha sāsa. Simple sālāk kahai, simple sālāk kahai exercise na. Chieina ina one, two, three jiakhava amik khami sersa. Amik khami serlaga mapipaimana kho. Amik khami serlaga, you have to take a deep breath. Akhak, take a deep breath. Laga na akhak kashui chi hold masārarthura jiakhava amik khamihaolu, apāng khānglu. Thākha I will know that you have already given up. Chieina one, two, three jiklo da amik khamilaga, you have to take a deep breath. And akhak mashuirar, akhak chi hold masārarthura jiakha apāng khāngsa. Cho, ready sāsa. One, two, three. Akhak chi hold sālu. Nawui mirinli nana machuk khangai machuklu. Think that you have everything in your life. Pheisā ranu, lan ranu, ringkaphā ranu. You can also think that hiwui Karnataka wui Chief Minister na dala hāngpai, or okathuiwui millionaires na dala machuklu. Okay. Apāng khāng kakhāng, kakhāng chungmamān zatlei. Okay, apāng khāngmamānda amik rakpaihaora. Apāng kakhāngbing chi amik rakpaihaora. Okay. Okay. Shokserhaira. Ishi ojāva aruila mik marakrang a hi ruru khyak thempa shina. Okay, hiwui example hi eina ithumna khi phaptākhala jiakha arui ina khāngkahai chithāda, ithumwui mirinli, moreili thāda mangzatsai jinava. Na moreili mangzatsai jina ji. Kali vānikhala, kali ungnikhala ji matheila mangzatsai jida. Na, nawui mirinli, ina nali pheisā, or ina tui khamatui, chief minister, billionaires da khāng atam tharan nali chi help sāla, help masāmada yang. Help masālākmana, nawui akhak chi hold masārarmada. Chieina, na Jishu Khrista, Vare mazangla okathui mirin, chiva nawui mirin chi chithāi jilei da. Mangzatki kajina, na kali vānikhala yangda mangzatda khaleina. Kiwui mirin khi rāshoknikhala yangda mangzatda khaleina. Kha Jishu Khristali zanglaga okathui atam chitharan, arui nana amik raklaga, da khakshuikhui chithāda, ning chingri kahai chi samphanga jilei da. Na khikha maleimana jisai jilala, nawui mirinli kayākha chotchāngda okthuisai jisai jilala, Jishu Khrista zangda okathui mirin chiva, ming ning chingri kahai, kala mirin ringkaphā mirin chi samphanga jida. Na khikha maleimana jisai jilala, at the end of the day, ithumna mamalaiki kajiva khikhala jiakhava, okathui hiva just a temporary. Na mirin okathuili okathui, athang ina slide akha skip sākahaina. Okathui apam kaji hiva moreiwui apam kajina wa. Moreina khuinamlaga pamda khaleina. Tangkhamang china khuinamlaga pamda khaleina wa. Nathum khamakhao chi vākānkhava nganamshi jida. Na nganamkashi chili mapimda. Nganamkashi chili pamlaga nganamkaphāda mapamda. Nganamkashi chili sāngnada pamkahai tharan kachā thuihaoda. Na ningkachāda, malongngaida, chithāda ithumwui moreili, ithumwui mirin hi makhaolaga thāda pamda khaleina. Da Jishu Khristali zanglaga okathui atam chitharan nawui mirin chi khangachei samphanga jida. Aya ithum baptism la khuikahai. Mirin, Vareli shitsangda, Vareli hamsangda, okathui atam chitharan, nawui mirin chingri kahai. Khikha maleimana jisai jilala, nawui mirin chi ringkaphā, chingri kahai chi samphanga jidalei. Chieina arui atam chitharan, Jishu Khristana sifulaga okthui kahai chithāda, Jishu Khristana Garden of Gethsemane chili sifuda, khanangda seihā sāsangmihaida lei ko, ishi ngarā. Mamalaiasei, nawui sikafu atamlila, nawui kakhanang atamli chilila, atam chitharanla, nawui ot kayākha busy sāsālapai, nawui ot kayākha rida okathui hi, ithum pheisā maleikha maokthuipai thumo maningmala, da sāi chilala. Arui hithāda rākaching kaji thāda, once in a week ithum Vareli atam mida lei. Jishu Khristana nawui vang, awui mirin chi milaga, ashee eina runmihaida lei kaji chi ithum mamalaihaiasei. Chieina, Vareli seihā sākhuida, Vareli zangda, Jishu Khristana sifumi kahai chi phaningkhuilaga, machukkhuilaga, Vareli ningshida, Vareli zangda okathui mirin avāvang sāsei kaji chi hāngngai. Arui hi mi kachungkha rāpamda lei, mi kachungkhala pamda lei, pamkhavai seat la maleida leimana. Ishi second and third sessions leida lei. Hiwuili mathāmeikhar kaji speaker khani leiphuda lei. Ani khanina meikhai meikharda, Jishu Khristana Gethsemane hili sifulaga, chotlaga, seihā sāsangkahaiwui thili khi experience sākhala yang kaji chi thokmeikharda speaker khanina meikhailaga tamchitheira sāra. Chieina ithum shimli maungmihaiasei, arui ithum ngathor kala aja zimiksho hiva, Varewui vang atam hi mida, seihā sākhuida, sokhamiya atam ngasāngasaklāksei kaji chi hānglaga tanghaoke. Thank you.